Bisimilla. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sibito, tili 17 June 2023. Imam Ba Kawsu Fofana. Ka tambi fo deemaaroo na forum baa to, aniŋ dibaasi forum fulanjaŋo to, aniŋ forumoo lamoyilaalu, mennu ka wala lamoyi forumoo to, aniŋ ka kutuboolu lamoyi jee, aniŋ fatuwaalu. Ka i bee kontoŋ bii sibito, aniŋ ka kibaaroo dii bee la, bee be meŋ kalamutariŋ. Karoo tili 3, gamoo keta jaŋ, Sobeyaa Kunda. Ɲiŋ June karoo 2023 sibito, bii sibiti fula. Forumoo la mobayiloolu, i bee sikata. I ye a loŋ wo luŋ, mennu ka mara forumoo la, i be rekodoolu ke la, i be nataaloolu ke la. Mobayiloo maŋ maabo a bee bulu. Wo kono, sikarilaalu ye i fuloo bee sika. Wo niŋ saayiŋ teema, forumoo maŋ tembe noo ɲaama. Mobayiloo looriŋ te forumoo la. Mobayili te sotoriŋ a la. Jaŋ maŋ kuraŋo soto Sobeyaa Kunda. Soolaa le mu, samaa kono caajaroo walla soolaa le mu, dindiŋo bee keta mobayili tiyo ti. Yoo, soolaa dulaa, caaja dulaa sabatiŋo te keeriŋ. Yoo, i si suula forumoo ke la kaari la mobayiloo la. Mobayiloo fanaŋ foorota ɲoo sako dindiŋ mobayiloo, tuma doo i te caaja la, tuma doo i la recording te beteyaa la. Wo ye a saabu ɲiŋ lookuŋ fuloo forumoo maŋ soto a ɲaama. Makaama faŋo ye lookuŋ ke la a maŋ ke. Sibiti tambila i ye a ke doolu la mobayiloo la, a faata a koto. Audio maŋ lafi bo noo la, doo maŋ coki noo. Wo kibaaroo kaŋ ka a sindi fo deemaaroo ma, ka a sindi forumoo lamoyilaalu bee la, aniŋ dibaasi bee ye i la katoo ke. A duwaa to, a foori to, a hiŋ. Nte la mobayiloo fele, ali wo taa. Walla hiŋ kodoo fele, ali mobayiloo saŋ meŋ beteyaata. Ka ali daanoo la, bari forumoo kummaata wo ti le. Mobayili nta ye a saabu tiloo sawunda. Moo wuli jelu la ka forumu wala kiliŋo lamoyi. Sako lookuŋ, sako lookuŋ fula. Wo tumoo, dibaasi si a sindi ali ma aniŋ fo deemaaroo. Too ye to, baa kana fo. Kaari ye mobayiloo ke, kaari fanaŋ ke, bari ŋa a miira kaari be a ke la, ŋa a miira kaari be a ke la, fo a maŋ ke. Moo wuli jamaa la lamoyiroo koolaa. Woto ka a yitandi bee la. Bari n dalita forumoo la sanji 7. Nafaa meŋ be a wala ke aniŋ moo meŋ ka wo kondoo lamoyi, wo siyaata ɲiŋ ti le, forumoo a maŋ tembe mobayili sotobaliyaa kaŋ. Woto ka wo kibaaroo sindi ali bee ma, ka a ɲini ali bee bulu. Wo tuma ala baraka, duwaa to, fooroo to, ali maa soto ye tariyaa. Bii sibiti, karoo tili 17, 2023, Imam Ba Kawsu Fofana, ala baraka.